ассалаумағалейкум құрметті көрермен, мен ермек серікбек сыр елі жыр елінің баласы боламын. Мен бүгін сіздерге отбасымның мақтан тұтар керемет қырларын айтып бергім келеді. Менің отбасымда әкем, анам, бес бауырым бар. Әкем менің тірегім, анам менің жанашырым. Әрине мен бақыттымын, себебі менде үлкен отбасы бар. Бауырларым дарынды, талантты және өнерлі болып өсіп келеді. Әрине ол ата-ананың берген тәрбиесі мен мейірімі деп білемін. Ең бір ғажап сезімдерден құралған отбасы бақ, отбасы нұр, жыр арман. Бақыт дейтін ұлы сөздің негізі ажырамас бақ деген бір сыңардан. Отбасы күн ата-анадан. Асыл ана, түсінде көрем сені. Бұрынғыдай емессің деген сені. Мен білсем, саған деген сағыныштың. Болашақ дене шынықтыру пән мұғалімімін. Өз таңдаған мамандығымның білікті маманы болғым келеді. Мен атақты Шара Жиенқұлова апайымыз сияқты биші болғым келеді. Мен атақты Абылхан Қасеев атамыз сияқты суретші болғым келеді. Қазір 21-ші ғасыр, технологияның дамыған заманы. Заманауи технологияның қыр-сырын білетін программист болғым келеді. Мен отбасымның ғана баласымыз, елімнің халқымның баласы болғым келеді. Елімде жерімде отқа да суға да түсетін полиция қызметкері болғым келеді. Балаларым тілектерім отбасым. Балаларым тілектерім отбасым. Оттан ыстық кіші отаным отбасым.